Nabi Allah Sulaiman berdialog dengan binatang. Phon-phon geumeurumpok dengan kucing. "Cing, dengan apa kau mensyukuri nikmat Allah?" Ijaweueb lé miet, "Alhamdulillah, lôn geuciptakan lé Allah sebagai kucing dan tidak diciptakan sebagai babi." Geujak bak babi, "Bi." Bahasa Aceh peue babi? Bui. "Dengan apa kau mensyukuri nikmat Allah?" Iseuôt lé bui, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai babi dan tidak diciptakan sebagai anjing." Geujak bak anjing, "Jing." Bahasa Aceh peue? Beudôi. "Asèe, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" Iseuôt lé asèe, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan akan orang-orang yang meninggalkan salat." Cok kesimpulan laju, ka na jawaban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mugreb. Lewat asèe saboh, ureueng saboh. Bak jaroe na aneuk batèe. Dan aneuk batèe nyan harus tarom. Ateueh soe nyang harus tarom? Halo? Aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan sebagai orang-orang yang meninggalkan salat lima waktu. Ateueh soe aneuk batèe nyan tarom? Jeulaih. Maka geukheun, meunyoe gata peuleueh kaôi, meukaôi bak iek bui, jeuet theun bak seurayong ureueng hana seumayang. Nyan ban ibarat. Cuman teungku kuéh ngon bui sabe teungku, kon bui, ureueng. Makai. Hai, peugah bak droeneuh. Ketika watèe meunan, asèe lam saboh gampông kok le asèe meuteue, kok le asèe. Asèe inoe lam gampông nyoe 1000 boh asèe. Bui 1000 boh. Wab asèe ngon bui nyan ék gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Sedangkan bui nyan adalah najis mughallazah, najis nyang geuberatkan. Meunyoe teupèh ngon geutanyoe payah sama tuboh jih. Tapi wab meuwèk-wèk jih teungoh lam ing, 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 ngon rata lungkiek. Hah? Ék gadôh nikmat Allah? Han! Meunyoe tapeugah gadôh nikmat Allah, ureueng takingon bui ngon asèe lam keubon. Kupi, maken le bui ngon asèe lam keubon, bèk-bèk noe hai raya kupi. Ureueng berastagi, hah? Bui ngon asèe lam peue? Lam keubon. Ipeugah lé ureueng peugah, tanyoe hana tajak. Meunyoe jisiram ngon iek bui ngon iek asèe boh kol, bèk-bèk raya jeuet. Ka nyo? Èk bui ngon èk asèe meunyoe isiram, meunyoe ipeugöt pupuk-pupuk kol, bungong kol, bèk-bèk raya jeuet teungkôi kol. Berarti hana jeuet keu penyebab asèe ngon bui nyoe gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Han gadôh penyebab. Ureueng peulara asèe rumoh han gadôh penyebab nikmat gadôh kasih sayang Allah. Teuma han geubeudôh malaikat, èk nan sagai. Ha. Sidroe ureueng lam gampông hana seumayang, ék gadôh nikmat kasih sayang Allah? Gadôh. Pakon? Keuzaliman nyang na bak jih berakibat keu seuluruh asoe nanggroe nyoe. Nyang keujeuet ilong hana susah keu maén chip nyan, jimaén laju. Sabab wab droe keudroe uroe nyoe. I geutanyoe beungèh teuka aneuk imaén judi. I geutanyoe rumoh hantom peunah na seumayang.